Haleluya. Amen. Cela uthathe ithuba ke sibulise kotata bethu, tata befundisi bonke, sibulise kotata, komama, sibulise ubhuti nosisi, sibulise abantwana abancinci beSunday School ngegama elinamandla nelingcwele, gama lekumkani yozuko, Yesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Sibulisa ke utata wethu, utata umfundisi uZulu nomama. Sibulise utata wethu, utata omkhulu, utata umfundisi wethu, utata uNkomonde. Sibulise babuthwala, sibulise utata wethu, sibulise abangcwele bonke ebebesebemenyeziwe, ubaba zeyivakashi, sibulise ke nabasuka eMthatha, bakhona abasikhaphileyo basuka eMthatha. Siyabulisa ke ngegama lenkosi eyafayo yaphinde yakoyisa ukufa, Yesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Sibulise egameni lenkosi yakhe yabonwa Johane ngesenawo amehlo enyama, kwabonakala ukuthi le nkosi ukuze uyibone kakuhle funeka ungayibuki ngamehlo enyama, uyibuke ngamehlo kamoya. Uthi xa ethetha ngayo uthi ngaphenduka ukuthi ngibone lo okhuluma nami. Sibulise egameni lalo nkosi nenwele ezimhlophe ngathi buboya bezimvu, emlonyeni wakhe kuphuma isandi ngathi isisandi samanzi amaninzi. Uthi ubhaliwe ethangeni lakhe kwathiwa uthembekile. Sibulise egameni lenkosi nobukumkani obungeke bupheliswe, gama lenkosi enguYesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Sibulisa ke egameni lenkosi eyayisindisayo nam eyam impilo, wazityhila kum as a redeemer, wazityhila kum njengomhlanguli, ngoba ndisindiswe ndise-Sunday school, ndisekhaya, kodwa there was a time when he had to reveal yonke into ayithethayo nekuthethwayo about him in his word. Kwafuneka ayityhile kum at a personal level, so that when I speak of a savior, ndimazi ukuba indeed he is, ngoba ngeke ndikushumayeze ngaye ndingakhange nam ndityhilekelwe ukuba xa emsindisa umntu wenza kanjani. Sibulisa ke egameni lalo nkosi ebuyayo masinyane, uYesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Sibulela kakhulu kwamkeleka emhlabeni wase KZN, is it Zululand this side. Siyabulela kakhulu ukwamkelwa, sibulela kakhulu abangcwele bonke noba ke sisaqhuba. Siyambulela uThixo even nangeministry yasekuseni, uNkulunkulu ekhuluma nathi about i-identity yethu as uKush, as abantu base-Afrika. I was blown away as I was listening to ubaba wethu ekhuluma ngendaba yokuthi kahle kahle, what does it mean to be an African? What are the strengths esinazo as Africans? Ubona ukuthi that is why i-underminwa iAfrika, kwakusenza ukuthi nabantu bakhona bafaka umoya wokuzi-undermine so that uma bephucwa izinto bangaboni ukuthi bayaphucwa. Umhlaba wase-Afrika umhlaba onengcebo eningi kakhulu. Abantu when they want, out of all the continents abazifunayo, Africa is at the top of their list. Osingcwele. Ingakho now when they were releasing i-COVID, their greatest target was Africa. Kanti abazange ukuthi thina olwethu udongo alufani nolwabo. Thina sibunjwe ngenye indlela. I remember a story of an apostle ekuthiwa uJohn Eckhart wase-America, kuthiwa waye eNigeria. So kuthiwa ngosuku lokuqala bemmemile ukuthi abe i-conference speaker yabo. Uthi when he slept at night, kwangena ingulube engaka in the realm of the spirit as he was sleeping, yazom-attacka. Uthi he took out all the weapons that he knew as a great apostle and as a guest speaker. Uthi awe yamenzani ingulube? Kwatholakala ukuthi eyase-Afrika le ingulube, akusiyona eyase-America. Even the language ayirespond. Kuthiwa-ke wathi kusasa uqoqe iy'nto zakhe, yena uyahamba, uyagoduka, ubuyela kibo. Bathi kuye, "No, hlala, sizokutholela omunye umzalwane ozoyolala nawe erumini." Uyabuza, uyini lo mzalwane? Uyi mhlambe i-head of the church, umfundisi. Kwathiwa, "No, sizokuthumelela i-usher." Kuthiwa la i-usher layolala endlini yakhe. Yaphinde yangena ingulube, bayibona bobabili. Kuthiwa yathi i-usher, "No, mfundisi, lala, ngizodila naye." Kuthiwa wadila nayo nje, in just 2 minutes yayiseyingasekho. Uthi wathi after that wayihlonipha indaba ye-territory. Wathi kunezinto ngathi ngisuke e-America, ngicabanga ukuthi ngiyi-guest speaker, bazolalela mina, kanti ama-spirits endawo aziwa ngabantu bendawo. Kwatholakala ukuthi laba bantu batrainiwe, abasatrainwanga nangabefundisi bakhona, batrainwe yizimo zalapho. Kwanyanzeleka ukuthi abantu bendawo nobuyi-usher, amadimoni ukwazi ukudila nawo esangweni, egeyithini. Ungabi umsebenzi kamfundisi ukudila. I-usher ibe more than capable yokuthi noba kungenani, by the time umfundisi asenda ama-ushers and awajulukile nix, ngoba a-well trained, ashilo izwi libe lodwa nje, ingulube ibonela ukuthi ayiye kabi wa Jehova ophilayo. Siyabonga kakhulu ke ukuthi noma ke sise Africa sinjalo, uNkulunkulu uyayazi Africa. He has things. Uthe uNkulunkulu ekseni kunezinto iAfrica yazenza for abo Abraham, abo Joseph, yakwazi ukuthi ibagcinele icebo likaNkulunkulu. UNkulunkulu efuna ukuthi abantu bafihlwe, athumele eAfrica. Wathi, "Africa, ngigcineleni uJesu until aza abe uHerod uyafa." Uma kusizwa imbali, kusithiwa wathi uma se igospel ifika, kuthiwa umfo okuthiwa uNtsikane, noba imfuyo yabo, iy'nkomo zabo nako konke babekudayisile, yayi Nkosi yami, kodwa kwaqhamuka umuntu othi noba kuleso simo esokuthi abantu bebebonwa ingathi abazi lutho, kodwa kwavela umuntu othi kunoThixo omkhulu osezulwini. Washumayela ivangeli abantu ebebengalazi, kwavuleka amehlo akwamoya, ngoba iAfrica, it was part of the plan kaNkulunkulu. And uma uNkulunkulu esezokwenza izinto zakhe, uvamisile ukuthi athi, "Choose the things that look weak." Uma uNkulunkulu eza kwenza i-last move, kuzobonakala ukuthi even the people that we think are weak, ngoba ufuna ukubonakalisa ngabo amandla akhe. Lithi iBhayibheli, wake wathi uNathaniel, "Can anything good come from Nazareth?" Usho ngoba ubuka iNazareth, wabuka isithembiso sikaNkulunkulu, akwahlangana. Nathi uma sibuka iAfrika, sengathi uNkulunkulu in the last move, kunabantu ababuzayo uma kuthi i-revival, the greatest revival ye-end time izoqala e-Afrika, banento ethi, "Can anything good come from Africa?" Kanti eAfrika uNkulunkulu uzigcinele abakhe, the remnant of the last days. Yabona, leyo ngabantu abangathi indlebe lezi zabasebenzi kahle, banenkani, bahamba ngespeed esedlula amahashi. When Elijah ran and wadlula amahashi, kwakungathi ingathi ikhanda lakhe alibambi kahle, kanti kunento ayibonile. He's going to herald ukuthi something is coming. Siphila kwezinsuku, good God. Siphiwe ke i-theme ethi shifting from i-consumer Christianity to kingdom responsibility. Inkosi inceda. Ndihalela uba sibe bade ke namhlanje, because the thing that I believe the Lord spoke is very simple and straightforward for this session, uthi asikhulume nge-shifting. But this shifting, uthi asibuke in terms of ukuthi abantu bayashunyayezwa, abantu bayamthanda uNkulunkulu. He revealed this in November last year, and I thought mina ukuthi it's the time for that season to open. Uthi kimi yesterday, "No, the season was already open, but wena Nonsikelelo, it was your first time tapping into it and receiving and seeing it." So uthi ke uNkulunkulu, abantu bayamthanda uThixo, bayamfuna, bamlambele uNkulunkulu, kodwa kunezimo ezenza ukuthi shift le ingabikho possible. Bayakufuna ukushifta, futhi uma ukhuluma ngokushifta bayaku-understand, and their hearts are longing for the shift. Cela sifunde izwi lenkosi kuLuke 8 from verse 4 to 8. Luke 8 verse 4 to 8. Funda incwadi kaLuka 4. Luke 8 verse 4, yes, ma'am. Sibongile Jehova. Thank you, Lord Jesus. Cela sifunde incwadi kaLuka chapter 4, chapter 8 from verse 8, from verse 4 to 8. Efundeka kanje egameni likaJesu. Sekubuthene kuye isixuku esikhulu sivela emizini ngemizi, wakhuluma ngomfanekiso wathi, kwaphuma umhlwanyeli kuyohlwanyela imbewu yakhe. Ekuhlwanyeleni kwakhe enye yawela ngasendleleni, yanyathelwa, izinyoni zezulu zayidla zayiqeda. Enye yawela edwaleni, kuthe imila yabuna ngokuba ingenamswakama. Enye yawela phakathi kwameva, kwaze kwathi ameva esemila kanye nayo ayiminyanisa. Enye yawela emhlabathini omuhle, kuthe imila yathela ngekhulu. Ekusho lokhu wamemeza wathi, onezindlebe zokuzwa makezwe. Amen. Awe ama kama andela apu Odini Amen. Khuluma ngalo emini ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi usihlelele ukudla nangalesi sikhathi ngegama likaJesu. Amen. Amen. Lithi izwi lenkosi kuGenesis, uNkulunkulu wamenza umuntu, wamdala, wathatha umhlaba, wawudibanisa umhlaba, wenza umuntu, and then he breathed into the nostrils of man, and then man became a living soul. Ukuphila komuntu kwenziwe ukuthi abe isoul nespirit and the body, and all three of them must function ngelevel, zibethe ngepace efanayo, zibe at par, zihambe zonke, zimove ngerate efanayo in order for man to dominate. And xa edominate, kudominateke, kumele zoyi-three zibe kwilevel efanayo. Now uthi uNkulunkulu, last year as we were doing a prayer, uthi let's focus now on umhlaba lo ekukhulunywa ngawo in the book of Luke, uthi umuntu uma seenziwe uNkulunkulu, a seed is sown into the ground, but it depends ukuthi lo mhlabathi ekufakwa kuwo imbewu uready na ukuyamukela. Uthi ke ngoku as we are reading, uthi these are the conditions of the hearts of men. Asikakhulumi ngabantu abasezweni abangakholwa, uthi sikhuluma ngabantu abaphakathi endlini, ukuthi noma ungakhuluma ngokuthi there is kingdom responsibility, that seed falls on these types of grounds. Uthi ke ngoku masesifika ku verse 8, uthi there is a good soil where a seed uma seyifakwe khona, it yields a hundredfold. Now I was asking myself ke, since the day he made mention of this, uthi uPsalm 142 verse 7 uthi, "Bring my soul out of prison that I may praise thy name. The righteous shall compass me about, for thou shalt deal bountifully with me." Abethu David Psalm 23 uthi he restores my soul. Psalm 119:28 uthi my soul melteth for heaviness. Strengthen thou me according to your word. Psalm 84:2, my soul longeth, yea, even fainteth, for the courts of the Lord. My heart and my flesh cried out for the living God. Uthi ke ngoku uMoya Ongcwele, the battle is in the soul. The spirit doesn't have a problem ngoba it is born of God. It is ready to embrace the move of God. The spirit is ready to run the race. The spirit knows when the Bible says that even youths may faint, but those who trust in the Lord, bona they shall mount up with wings like eagles. The spirit doesn't have a problem in knowing God. Uthi uDaniel chapter 11, uthi verse 32, and those who know their God shall be strong and they shall do exploits. Uthi uMoya Ongcwele, the spirit man doesn't have a problem in understanding the vision of God, but the problem is with the soul. Uthi soul ekukhuleni komuntu ihambe ihambe ifike kube khona certain prisons where the soul gets trapped. And uma isoul i trapped, the soul is the powerhouse. Both the spirit and the flesh. Uma uNkulunkulu emdala umuntu ukuthi amenze ngomhlabathi, athi, "Breathe into him." IBhayibheli alithi man became a living flesh, alithi man became a living spirit, but lithi in combination of these two, when they combined, man became a living soul. So when the enemy wants to trap any church, it traps the soul of that church. Because that's where the decision making power presides. Even if it's a land, umhlaba lo sime kuwo, umhlaba une soul. And the soul yakhona yiyo decide ukuthi who is the presiding principality kule ndawo, ngubani engimnikeze okhiya. And umuntu onokhiya nguye who decides what comes in to the city and what does not. Same goes with the heart, where the soul is. UNkulunkulu uyakwazi ukukhuluma nabantu athi, "Ndizokukublessa, will bless you." But the problem with the soul is that when there are multiple fractures and traumas in the soul, the spirits that enter through the cracks. Thola ukuthi umzalwane, no, asithi abazalwane baba namadimoni. Andithi sithi ku impossible. Ku-impossible umuntu athi ikholwa abe nedimoni. Then tell me ukuthi i-anger le anayo evutha yini? Where does it preside? Iku-spirit, iku-soul, ikuphi? Wayengenayo i-control. Angithi iBhayibheli uGalatians itshilo ukuthi you must get rid of these things. Then kutheni zisekhona? Why uma sikhuluma nawe kuse kube ngathi sikhuluma nobaba wakho, uma sibheke wena sibuka ubaba wakho, ngoba the pattern oyidisplaya uyakholwa, kodwa ipattern akusiyona yakho, eyakwaDlamini. Ngiyaxosa ukuthi ukhona umuntu wakwaDlamini and azasho ekolwa athi, "Mina angenziwa kanjalo, ngiwusibanibani." Why abantu besibongo esithakazelele esithile bevamisile ukuthi bekholwa bengakholwa banama traits asimilar? Okay, let's bring it closer. Why uma uJesu on the cross usipurchasele, wasisecurela everything according to what Isaiah speaks about in the book of Isaiah, bani konje, 55, 50 bani, 53? If you read through Isaiah 53, you will get ukuthi zintoni uYesu awathi uma ebethelwa, uthi ukubethwa kokuthi thina sibe nalo uxolo lwaba phezukwa. Do we live in peace now? Do you have peace within yourself? Asikaye ebandleni, ngoba kushiwo lana kwathiwa kunama meeting after meeting, abazalwana bakwazi ukuxolelana bekhona. Ngisho la, no, angiprofethi, ngiyasho nje ukuthi ngisho la bakhona bangakhulumisani ngoba omnye unamagqubu and lento ayenzile nyani in the scale it's got weight, ungenze wrong lo mzalwane. When the Bible then says masixolelane, I love to ask a question ethi, how? Uthi uThixo, "I hate divorce." Akathi, "I hate divorcees." I hate the act of divorce. Ngoba i-divorce, it causes a fracture in the soul for both of them and for their families and for their children. Now, out of them, that which God was about to build isibhidliziwe, ngoba uNkulunkulu akakwazi ukwakha in a cracked foundation, in a cracked soul, ngoba a cracked soul is like the verse where uThixo esithi they've hewn themselves cisterns that cannot hold water. Akuba abafuni, but ama cisterns abo have been broken. They do not have the capacity. Bayaya emlanjeni, emfuleni, bahamba nama cisterns abroken, beza apha ku revival. Uma befika, inhliziyo zabo are broken cisterns. Siyathulula, uNkulunkulu is pouring, but the enemy akanankinga uSathana wokuthi sibuthelane la, ngoba uyazi ukuthi each and every one of us, there is a part of your soul that is with him. There is something that you went through ekukhuleni kwakho, ekukholweni kwakho, that fractured your soul such that there was now a gap and an opening for unforgiveness ukuthi preside. Uma isingenile leso spirit, when God comes to bless you, the spirit, the one who is opening the door when God knocks, akuvuli your spirit, akuvuli your flesh, kuvula a part of your soul, because that's where the decision to open or close presides. Now, where that decision presides, there is a spirit, kune security guard ekhona lapho, eyi spirit of anger. Uma uNkulunkulu enokha ukuthi ngiphethe ipeace, akuvuli wena, kuvula sona. Sithi ngubani loyo? Athi uNkulunkulu ayingilethe ipeace, because uyayazi ukuthi yena ne this spirit uzophelelwa indawo muthi amkele. So uyayithatha ayikhahlele futhi ngaphandle, abuye ahlale phakathi. Sixaka ukuthi we've been praying for this mzalwane, why engade abe right? No, everything esithi siyamnikeza yona, somebody else uyayamukela, ayifiki lapha ekuqonda ukuthi ifike khona. So sihleli singabazalwane, siyakhonza, kodwa uma sikuthi Monday mhlawumbe, ubona ukuthi now abazalwane babuyele kwi depression, babuyele kwi anxiety, ba worried ukuthi bazodlani. Ewe, bayalazi izwi lenkosi lithi do not worry, seek after the kingdom, but that place that is supposed to convince you to seek after, there is another spirit. No, awunalo idemoni, angithi yini lehleli ethi uNkulunkulu uma ekhuluma wena ube offended? Yini? I've often told a story about myself ukuthi I couldn't minister to God and serve him and relate with him as a father until 4 years ago, because my own father, I know abayazi abanye, ngangibaxoxele Witbank, ngithi mina uNkulunkulu uthi kumina, "What would you like for your 40th birthday?" Ngithi mina ngifuna i-spiritual gift, ngifuna what? Mana kanjalo, Nonsikelelo, what would you like me to get you for your birthday? My own father never asked me that question. Ngalokha andamphendula uThixo, and I had to go to someone else, ngambuza ukuthi uphendulwa kanjani masekunje, ngoba the Lord was not asking me in order for me ukuthi ngifune a gift from him. He was enlightening me into a part in my soul that I had closed the door and switched off the light. Angifuni umuntu ongenayo, kune red tape ethi do not trespass, do not enter. Wazi uNkulunkulu waqaphula itape, wavula umnyango, walayita umbane, wathi look. Ku-wrong la, fix this. Ngambona clearly ukuthi he was not only after ukuthi anginikeze igift, he was trying to enlighten me ukuthi, "Sisi, you have a problem in this area. Awunankinga nokungiseva as a master, but when I come to you as a father, awukwazi ukurelate nami." Yingakho uma siya kuNkulunkulu sifika sesikhala, sikhalala, sikhalaza, ngoba ubani umuntu othi ema emzalini wakhe afika athi, "Hayi wena ufuni, wena ungifuni, wena awungithandi ngoba abanye uyabanikeza"? No, uma uya emzalini wakho ufika uxoxe nje kahle ukuthi, "Baba, ngidinga okuthile nokuthile, le meko lesengikhathele yiyo." You speak to your father. So uthi thina sifana noIsrael. uIsrael wayelokhu ezenza a baby, wayengafuni ukukhula uIsrael, wayengafuni ukurelate noNkulunkulu. Uthi kuMose, "Jonga Moses, nyuka wedwa because we are terrified of this God. We can't go up the mountain to him. So wena ke sicela wena ke, ngoba isosha esilithembile, ustrong wena, sikubonile ukuthi hamba ke, uzubuya usixoxela ukuthi uthini." And then uma seyibuya one time uMose, ufika bona bebusy besenza ithole labo legolide lapha phansi, because they didn't care about God. They only wanted God when they wanted him to supply their needs. They couldn't relate with God. That's why uma behamba ehlane baloko bethi bahambe kancane, bakhalaza ukuthi, "Hayi thina futhi besi-right eGibhite, ngubani obethe sifuna ukuphuma?" That's how we relate with God, ngoba kunama traumas esiwanesile. Ilento kukhona ama teachings athi choose yourself. Hey. Choose peace. And uma uyibuka, that is not the biblical type of peace. No, that's not the godly peace that you are choosing. To choose yourself. And uNkulunkulu ngikaze ngimuzwe ukuthi ethi, "I choose yourself." Ngoba naye zange azichoose yena. He never chose himself naye. Wahamba no Judas. Emazi. Ngoba wayeyazi ukuthi part of the plan ukuthi le ndoda le ayibe la eduzane. So no matter uJudas wamenzani, wathi mayefika esiphambanweni, the first thing he had to utter was ukuthi uNkulunkulu azi ukuthi in my soul I'm still intact. So forgive them. Jesus was negotiating with the Father to say, "Jonga baba, ngiki right mina. So nawe iba right nabo." So uma sihlezi nabantu, kunabantu esingabakhulumisi ngithi, "Hayi ngimxolele, kodwa ngimfuna eduzane nami. No, akunalutho engifuna. Hayi no, siyithethelele. Hayi no, ngi right. I'm sure ngi right ukuthi nje indawo enaye phakathi, I'm thanks." Uthola ukuthi lo muntu lona akukhulumi yena, kukhuluma the fractured part in her, and the part e fractured in your heart, in your soul, ivamisile ukuthi ifuna ukuthi ibe yiyo enikezwe attention. Iyayithanda i-attention leya part, even if uNkulunkulu ethi, "I have come to heal you," athi, "Ima kancane ke, ngoba ngiyakwazi wena uzothi angibaxolele, kanti mina I still need answers. Safuna baqale bangiphendula ukuthi why my own father rejected me. I need answers." Yabazalwane, no, sisahamba kahle ngesikhathi. Okay, no, ningakhathali, ngizoyixoxa le ndaba. Athi uNkulunkulu kimi, "Hamba uyokwenza ipeace nobaba wakho." That was back in 2012. Angithi ngitshelile ukuthi uNkulunkulu ngibuze 4 years ago ukuthi ngifunani, kodwa mina ebethe kum. Let me go and make peace with my father in 2012. I'll tell you why, ne? So in 2012 ngaya ke ngayo hlala nobaba wami uma ukhona. Ngathi, "Baba, ayi, ngizocela uxolo ngokuthi ngigrudgile all these years." Oh, my father is born again. My mother is born again. Sikhonza ku local owodwa. Same local. Ndenzela ukuthi, okay. Now, uma sesifika laphiyana ke ngithi, "Ayi, ngigrudgile for so many years. Ayi, nqoma, ayi, nali ithuba lami." Because ngafaka because, akasho uNkulunkulu ukuze ngimfake because ngithi mina, "Because wena baba usikhulise so na so na so." So ngabhlungu ke, ngagrudge ke for years, kodwa ke ngizocela uxolo. Jwaha. Khathithi, ngizocela uxolo, ngenze wrong. Uthi ubaba wami engimthanda kakhulu futhi usaphila uJwaha, inkosi samgcinile. Uthi ngangifanele. That was his very first words. "Ngangifanele ukunitreata so. Nganginifundisa ubomi." "I was teaching you about life." Kwase kucabanga sekubonakala ukuthi ngene enye lecture ke manje. Ha, yaphinda isoul yami. Aha, fractured futhi. Angithi mina ngize ukuthi at least ngifuna abe enlightened ukuthi he did wrong. And uNkulunkulu akasho ukuthi let me chip in this part. Wathi, "Ngangifanele. I was teaching you about life. If I had not done that to you, ngeningekho so." My mother ke, shame, waxolisa ke, nasakhuleka, sahamba. I cried all the way. Ngishadile, nginomzi, nginabantwana at that time. But kwabuke ukuthi umyeni wami uhleli nomuntu owalimala esesemncane. So some of the attitude that I'm giving him is not about what he has done. Kuresponda the fractured part, ngoba yona ayikhuli. Ububu fractured at 5 years, ihlala ku 5 years, ikulinda uzuzwe uphole, uyiadmit ukuthi une problem, wa rapewa at 5. Sikhule thina si molested. So uma usofika ke ngokufika nobaba wakho engakunikezi the support, uyakholwa, uyamthanda uJesu, kodwa inside of you mningi umonakalo. Uyaqhubeka ubheka phambili ngoba the physical iyakhula, no spirit uyazama ukukhula in the midst, kodwa udonselwa yi-weight ka soul. Soul yena, yingakho ibandla lingafikeleli. Kunabantu abakhona ebandleni bayaholwa, and leadership ixakene nento ukuthi kanti labantu kwenzakala. No, abanankinge nani kahle kahle, banenkinge nabazali babo, abanye sebashona, banamagqubu nabantu abangasekho emhlabeni. Imbewu iyafakwa but ayikwazi ukuthi ikhule, kunameva ayixinanisela, ayimpintshize izife, iphilile imbewu ingenalutho. Now uma uNkulunkulu efuna ukwelapha, efuna ukwenza irevival, ngeke irevival yenziwe ngabantu abakwi state esinje. Akakwazi uNkulunkulu, even if usithanda kangakanani, sisenama problem esingakwazi ukuthi let go. A friend of mine, ngiyamazi ukuthi ubukele, one time the Lord says to her, "Let's talk about your father." Uyangixoxa wathi, ngathi, "Cha, ubufuna sixabane, hamba ngalo mgwaqo, go down that route, sizoxabana." Till today akakaxoxi noNkulunkulu ngendaba kababa wakhe, ngoba every time kusithiwa akuxoxwe, That part in her e-fractured, eyaba fractured esesemncane ngoba umama wakhe nobaba wakhe babengashadile. That part afeelisha ukuthi yaba rejected, ayifuni ukuthintwa. No, uyayazi into engisho, uyayazi, ngamtshela. And now when God wants to introduce himself to you, ethi uDaniel lo ebengimquota ukuthi those who know their God, asikwazi ukwenza ama exploits ngoba the condition ithi those who know. And uNkulunkulu akakwazi ukuzi-introduce ngoba uma enokhe sithi, "Whomever opens the door, I will come," kuvula muntu wumbi at the door, not the part ayifunayo to dine. Ngicela nje if ama teenager khona u3 nje. I want us to read Deuteronomy 28. No, siyavala mfundisi ngoku. Make. Ah, no, not Deuteronomy. Xolo bazalwane bami. Let's look at Genesis. Okay. Cela sifunde ku Genesis chapter 28, siqale nje ku verse 10. Cela usondele, sithando sami, ume la eduzane kwa. Genesis chapter 28 from verse 10. Okufundeka kanje: uJakobe wayesemuka eBersheba, wayeHaran, wafika endaweni ethile, wahlala khona ubusuku bonke ngokuba ilanga lase lishonile. Wathatha elinye lamatshe aleyo ndawo, walibeka phansi kwekhanda lakhe, walala kuleyo ndawo. Amen. Cela wehle kancane, xolo. Cela wehle kancane. Wafika endaweni ethile, wahlala khona ubusuku bonke ngokuba ilanga lase lishonile. Wathatha elinye lamatshe aleyo ndawo, walibeka phansi kwekhanda lakhe, walala kuleyo ndawo. Waphupha, bheka, nanko umkhwelo umiswe emhlabathini, isihloko sawo sifinyelela ezulwini, nezingelosi zikaNkuluNkulu zenyuka zehla kuwo. Bheka, uJehova wayemi ngaphezulu kwawo, wathi, "NginguJehova uNkulunkulu kaAbrahama uyihlo noNkulunkulu kaIsaka. Lelizwe olele kulo ngizakulinika wena nenzalo yakho. Inzalo yakho iyakuba ngangothuli lomhlabathi." Enkosi mama. Wena usabalalele ngasentshonalanga nasempumalanga nasenyakatho naseningizimu. Thank you, mama. Amen. Thank you very much. Apha sifunda ngestory sika Jacob. I wonder ukuthi mhlambe sithi this lovely lady over here is Jacob. These are the other people abalingana naye. Mhlawumbe baphuma in the same area, in the same region, khonza kulocal owodwa, etc. Now uthi uNkulunkulu kuyenzeka ukuthi njengoba sihleli kunabantu esihamba nabo in the journey of life, banye babo siyalingana, abangani bethu, etc. Now kule ndawo yaseBethel there was a portal that was invisible to the physical eye, and this portal inescan sayo, and iscan sale portal sithi. There is a certain person with a particular code who is going to be able to unlock the portal. Ayizuvuleka kumuntu wonke. So if this one udlula khona, as she is passing through a Bethel, the scan cannot recognize her code. Cela uyohlala phansi. Uma ehamba, this one is watching her as she progresses in life. Now adlule nalu, ufika khona iscan siyamscan. Uma edlula khona, tholakala ukuthi the code that she has ayihambelani nescan saseBethel ngenxa ye bloodline. So kuthiwe dlula ke wena, ungahamba nje lula, cela uyohlala phansi. As she's also walking her path, this one is looking at them ukuthi abantu endilingana nabo bayakhula kwi-career, bayakhula in this and that, they are getting married, but this one uma efike eBethel kuthiwa kwiportal, mgcine lo, gcine eBethel ke lo. Lona is frustrated. Ilanga liyathini? Liyashona eBethel, but iscan siyalelwe kwathiwa in the portal we have found the one whom the scan recognizes icode yakhe, ngoba emnombeni wakhe kukhona umuntu owakhe wanyathela wahamba, mgcineni loyo. She doesn't know anything about the place, ukuthi why am I tarrying in this place? Nobody is telling her ukuba wena why ulibaziseka in this place. Nobody is telling her ukuthi why do you have to sleep uqamele ngetshe, ngoba nobody sleeps a comfortable sleep ngelitye. Kodwa the code that she has is pertinent with the portal, kodwa hlala akalali eBethel ngoba efuna, no, akathandi, ufuna ukuhamba naye a smooth journey njengabanye. But guess what? When he slept, uma selele, the God of his forefathers, the God kababomkhulu, ngoba kune covenant nobe sengasekho uBabhengu ngowaseshowe, noma engasekho kunento esidonsileyo kodwa ayenziwe showe, noma befuna ukuhamba bagcine showe, kunento engifuna ukuyenza oshaya. Kodwa inkinga, ukhona umuntu engine covenant naye owakhe wema kuleyo ndawo wanginqula, so mgcine ngoba icode phezu kwakhe. Kuthiwa uNkulunkulu eselele kwavela wakhuluma uNkulunkulu, umuntu engakhange akhuleke ethandaze sithi cela ukuve. Kunabantu abakhulekayo bathi Nkosi zambule, kunabantu abangakhuleki ukuthi zambule, kodwa imeko abakuyo yiyo ezawukwenza ukuthi as long as you are faithful in the situation, hlale noba usathandi, hlale noma ungasa understand, uthi uNkulunkulu, now I want to tell you who I am. Uzwile mhlawumbe about me from your grandfather, but today in the uncomfortable situation okuyona, I will reveal to you, so that uma kuthiwa those who know their God, I'm no longer the God of Abraham, no longer the God of Isaac, kodwa now I introduce myself as your God, Jacob. uNkulunkulu emini uthi. There is a people I want to introduce myself to, so that makuthiwa those who know their God. Mamela, ngesinye isikhathi uNkulunkulu uma iziveza kuwe, uziveza according to imeko okuyo. There are those who know God as a lifter of men. God the lifter of men. Uthi uNkulunkulu emini. I want to introduce myself to you. Ufuna ukungazi as uNkulunkulu wani? There is a God who is a shifter of destinies, who is an aligner of destinies. Who do you want him to be? There is a God who reveals himself as a breaker of chains. Uma uPaul noSilas besejele, they were singing songs, they were not petitioning him to break chains. They were just worshiping. But God revealed himself as a God who is a breaker of chains. There is a God who is an opener of prison doors. Woo! Ufuna abe yintoni? What type do you want him to be namhlanje? Lithi izwi lenkosi, wathi engena eJericho, kwakho a blind man. Yeva a sound. Wabuza ukuthi kwenzakalani. Kwathi uJesu waseNazareth is passing by. Akazange abuzwe ukuthi ufunani yena, kodwa he knew ukuthi when the opportunity is open ukuthi uJesu abe la, ngizomemeza. Wathi, "Jesu, ndodana kaDavide, ngenzela umusa." Bathi abangenankinge abangafani naye, bathi wenza umsindo, shut up. But because he knew ukuthi nguye ne-problem, ithi iBhayibhile he shouted all the more, wathi, "Jesu, ngenzela mina umusa. Anginandaba nohlele eduzane nami, yenzela mina umusa." God the opener of a way in the Red Sea, ngenzela mina, and awusenzeli mina ngedwa, ngoba leli lifa elami nabantwana bami. God, ulabaya, God who is able to realign destinies, uthi ufuna ndikwenzele ntoni? Lithi iBhayibhile wema uJesu, wayeka indlela ebeyihamba, wathi, "What would you like me to do for you?" Wamnika i-blank check, wathi, "Right, what do you want me to do?" Uthi, "Sengimile, I am already here, my attention is on you. What would you like?" Sime ngenyawo. Jesu, ndodana kaDavide, yenzela mina umusa. Anginandaba nothi mangithule, inkinga yaziwa yimina, yenzela mina umusa. I've been living in this situation from birth, angikaze ngibone, been living in a limitation. Makukhulunywa nge-end time revival, this is not the version of me that is ready to embrace the move of God, and angifuni ukusala ngoba sengishilo ngathi, "Lord." Whatever you are doing in this season, don't do it without me. But my soul refuses. But today, this is the day that the Lord has made. God, the lifter of men. God. The opener of wombs. God. The provider of manna in the desert. God. Okhipha amanzi edwaleni kungewona umsebenzi wedwala ukuphophoza amanzi kodwa God with whom nothing shall ever be impossible. Uthi uMose kuzothi uma ngifika kuFaro ngithi ubani? Uthi uNkulunkulu usokubani? Igama lami ngiwu I am. What I am to you, I may not be to your neighbor, but I am that which you want me to do. What would you like me to do for you? uNkulunkulu ukhona, asizumuva, asikazufika eCairo ngoba kunento esidonsele emuva. Uthi Paul, even if I want to do good, there is another law that wants to pull me back. But tonight, uNkulunkulu okwazi ukukhawula ama-chain, uNkulunkulu okwaziyo wakhe waxolela a woman who was caught in adultery when her accusers were there ready to stone her. Wathi uNkulunkulu, I am the redeemer of men. Ofuna ukushaya wena akashaye mina. That is why he hung on the cross, wabayeka ukuthi bamshaye so that nobody, no situation lemakatolie bahasu. I want to declare emini that God, the opener of prison doors. Mbuze kuPeter. Peter thought he was dreaming. Uma uNkulunkulu emkhiphe ejele because he didn't pray. Kodwa ngokusekufika uNkulunkulu okwaziyo ukuthi uma se efile afike kwelabafileyo athi letha bonke okhiya. Zindaya. He is here. And he is carrying keys. Woo! To open prison doors, to break chains only for those who want. Abakhathele izimo zabo. Cela sithandaze. I want to pray with people who are saying, God, here I am. And I'm tired. Le ifuna abantu abakhathele. Abantu abangafikelelanga kwi-level yokuba reprobate. Those who still have faith yokuthi even if I'm in this situation. And mina, I am here as well. I'm not here alone. Uma ngize Eshowe, I came here pregnant. Thwela abantu bakaNkulunkulu. Thwela ifamily yami. My own sisters. Some of them basaboshiwe. But when I came here, athi uNkulunkulu awukhathali na. I'm bringing my own children. Jesus. I thank God for umama oze nomntwana wakhe. Raising an autistic child is no child's play. Raising neurodivergent children, I've got two of them, both of mine. Kodwa those who know their God, they shall be strong. Asimanga ngoba sinamandla, kodwa simiswe ukwazi yena. Uthi Paul, ukuze ngimazi yena, ngazi namandla ovuko lwakhe, ngibe i-partaker in his sufferings. If this one is my line, God, give me the strength, ngoba ukunikezela anginikezeli. Salabaya roboko sika uliadaya kata. We are giving an eviction notice nanamhlanje. If spirits have ears, we are addressing them. You've stayed for too long. No more. Noba imeko ayisuswanga, kodwa I am making a covenant with God. Ukuba wamthwala nobaba uBhengu, bangcwabela abantwana endleleni, who am I for ukuthi ngikhalaze? Kodwa ngizocela amandla manje, ngoba amandla ayatholwa, amandla ayatholwa. God the restorer of men, God the giver of strength to men, and he makes those who are feeble, bonke abangathi abanawo amandla, he gives them strength. Cela mfundisi uzothandaza. Kanali yamokos Remaya. Jesus. Asizubhudwa i-end time revival. Thina singabantu base-Afrika. Thank you, Jesus. Singabantu base-Afrika. Thank you, Jesus. Sishilo izolo ukuthi bahuba amangcwaba imiliyoni, thinking that we are going to die. Asifi thina. Instead we rise, sina more power than before, ngoba God the restorer akakubuyiseli kwindawo obukuyo, ukurestore to a new place more powerful than before. Sizothandaza, bangcwele. Angilazi leli thuba njengoba uliyeka nje, ulinde lizovela nini. Angilazi olilindile ucabanga ukuthi lizovela nini. Because the Holy Spirit is speaking to you right now. Lento uJesu afike namhlanje kuzokukhulula kuyo, uyayazi. And the Holy Spirit uyivusile manje, ilapha phambi kwakho. Uzozibelani kanti kufike yena? Ngizomxolela. Bathandekayo, ngizoyincenga le. Angithi phela thina kukhona izinto esibuye siyibone. I didn't know ukuthi uzeleni. When I was praying about 2 ekuseni, I saw the Lord efika lapha, behamba ngalezi moto ezinkulu ezimhlophe lama ama-Vico yini lama zaka Mercedes. Wehla and he was smiling. His face was full of peace and love and calm. And I was a bit confused because I thought maybe mayefika uzofika namandla njengemini yePentecost, but ufike namhlanje ugcwele umusa. And ubuza wena ukuthi ufuna ngikwenzeleni. Ufuna ngikwenzeleni. Why would you sit there unesimo waziyo ukuthi sesidinga yena? Oh my God, ya ra ya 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 la baka. Kimorele. Kumana. Oh. Ezinye izimo akuzona izimo eziphysical, kunezimo ezisemoyeni. Kunezimo ezisemphefumulweni. Kukhona indumiso ongakwazi ukuyenza ka-103 ethi bless the Lord, oh my soul, for he heals all your diseases. He forgives all your sins. He renews your youth like that of an eagle. He makes your cup to run over. Sisemphefumulweni lezo. Umphefumulo wakho ucindezelekile. Sewuze wa-accepta ukuthi wena isabelo sakho. Jesus is here to break that chain. That is not your portion. It's a lie from hell that says le situation yakho it's your portion. It's not your portion. Kube khona abantu bakini ongenayo i-fellowship nabo, ongenabudlelwano nabo, noma bekhonza amadlozi, but it is not your portion ukuthi ningahambelani, bangangeni kwakho na ungayi kubo, uboshiwe. And the Lord is here to set you free. Ku-abnormal ukungathandazi kwakho. Njalo uma uthi uyathandaza uyalala, uvuka ungasazi nokuthi ugcine nini emthandazweni, ube kwisikhathi sini uficwa ubuthongo. Ku-abnormal. You need a deliverer. Every time you open the Bible to study the Bible, your mind gets confused. You can't reach from the well of the Spirit and make sense and make the word of God to be meaningful to your personal life. Ku-abnormal, awunjalo wena. Awunjalo wena. Would you say, Savior, Savior, hear my humble cry? Mawubezwa abanye ngizwe nami. Glory to Jesus. Ngicela ukucela nje ngokuyithoba okukhulu. I know indlela ayikho. I know indlela ayikho, but ngizocela izinceku zenkosi. Laba, they need i-ministry. They need a ministry. Mhlawumbe ukuze kuzoba lula, no, angiyeke. Ngoba bengifuna ukuthi ngizobaficela baphakama abangakwazi ukuphakama, but anginga-intervene with what the Spirit is saying in them, the posture that they must take. No, I'm not intervening. Kodwa manje I wish the ministers of God ukungena lapha phakathi kwabo and minister to them. The important thing about the touching ministry. There is power in contact that needs to take place. Like, ngiyacela, servants of God. Ngiyacela, bazalwane, come and angazi nami ngizokwenza kanjani. Saba sathe ngiyayibalekela. Kuthiwa suyiyeka yiyo. Ngicela the servants of God that umoya ongcwele, abefundisi abakhona lapho, umoya ongcwele abaqhubayo enhliziyweni, baze bazoministerisha lapha. Please, servants of God. Jehlobo onguJesu, umhlobo, Umhlobo. onguJesu. Sister Nseki, if you can, Jesu. If you still can. Umhlobo nguJesu. Umhlobo. Bengicela ibandla liphakamise izandla, liparticipate kulokhu uJesu akwenzayo. Ngiyacela, abathandekayo, singabi izibukeli. If amehlo ayakuphazamisa, wavale, ubheke kuye. Umhlobo uJesu, umhlobo onguJesu. Umhlobo uJesu. Umhlobo uJesu. Abangakwazi ukuphakama. says unabantu abaningi lapha afuna ukubasindisa. Sikhuluma ngokusindiswa manje, ukuzalwa kabusha. Abanye bahambe balimala endleleni, bahlele. Namhlanje akulona usuku lwe-judgment but usuku lwe-restoration. Jesus loves you. If uza kuJesu, siJesu nayi impilo yami, ngicela ubaleke uze lapha ngaphambili. He is here and akazile ukuzokubalela amacala akho kodwa uzokusindisa. Uyinkosi esindisayo. Ngicela uze lapha ngaphambili, sizothandaza. God bless you, ndodakazi. Ukhona yini omunye ozayo? Baleka uze ngaphambili. God bless you, my son. Ukhona yini omunye? God bless you, my son. Naba bayeza, bayeza. Uthi unabaningi, uthi unabaningi afuna ukubenzela umusa wesipho esingunaphakade. uNkulunkulu akubusise mawuseza. Woza ma, ungasabi. Woza na, ungasabi, usengagijima, ithuba lisekhona, ithuba lisekhona, lo mnyango uvulekile. Baleka uze ngaphambili. Mfundisi Mbuyazi, woza, man of God, uzosenzela le nkonzo yokunikela laba. Glory to Jesus. Bathandekayo, i-repentance, the Bible has never taught repentance to be a private matter. When ushelelile endleleni, sekumele uyibuyisele enkosini. The Bible has never taught it as a private matter. It is a public matter. Yeah, khona bazalwane, kuyaziwa mzukwane behlehlile kodwa kwaziwa mzukwane bebuya. Ngizongixolela ke ngoba kufanele ngikhulume lokho kuthiwa ngikukhuluma. UJesu unabaningi lapha abakufanele bayibuyisele. Mhlambe basaba thina. Cela ukubenzela umusa, valana amehlo bazalwane. Valana amehlo bazalwane. No, the Lord is at work. The Lord is at work. No, the Lord is at work. Yiza-ke manje, sesivala amehlo manje, woza. Senzela wena, yazi sizokuncenga, sincengela umphefumulo wakho. Sizokuncengela wena umphefumulo wakho. Kunendaba okufanele uyilungisile noJesu khona namhlanje. God bless you, my brother. God bless you, ndodakazi. Yazi khona laba engibalindile. Sondela, mfundisi Mbuyazi. Kodwa kukhona laba engibalindile. Uzongixolela kodwa woza, baMbuyazi. Mhlambe bazofika mase kumoya. Kodwa kukhona laba engibalindile. Konakele endleleni and akwazi umuntu. Akwazi umuntu ukuthi sekonakele. Please come. When I saw the Lord, he was full of love. He's here to extend love, not to judge you. Ufana nobaba wendodana yolahleko okuthiwa kungathi wayeme ebheke ngale yashona ngakhona, wayiboniseza kude. Wayiboniseza kude. Sithandazele ke. Bazalwane, le weekend ayifani namanye. Cela ukuzosho lokho nje. Mangikhuphuka la, le weekend ayifani hlobo namanye. Size singalokothi siyifanise namanye asake sawabona. Kodwa uNkulunkulu uzoqala phansi abantu from the beginning. uNkulunkulu uzosiza abantu kukho konke ukuboshwa ababoshwe khona. Ubuyisela abantu kuJesu wabo abamthandayo. Kushiwo ukuthi abantu bayamthanda uJesu kodwa babanjwe izinto ezincane. Vumela sikugumule kahle lento engathi iyakusinda. Namhla uma wayeka le altar today umoshile. Ngoba kukhona the great man of God uNkulunkulu abalethele for wena this time. Ngeke uphume kulento ungazange ugqashule. Yabona nje kwakushiwo nje sivele ugqashule mntakababa. Wenze nje ngamabomu ungabusanaka umuntu oseduze kwakho. Futhi ungabusabana ndaba nomuntu uthini eduze kwakho. Uvele uthi le opportunity angiyeki ke le, angiyeki ke le. Yabona makuthiwa khona ithuba ongeke kufanele uliyeke, aliyeki ke lithi, aliyeki leli. Futhi nesibusiso esikhulu kwehle nje uNkulunkulu ngamandla kule weekend eshowe. uNkulunkulu usambele eshowe lakithi. Uzothi nje umuntu akangashiyi umuntu. Akukho umuntu ofana kaphume la efana naqala. Angazi singenza kanjani Nkosi yami kwesithi nje ungaphumi kulowa mnyango khona into uNkulunkulu afuna ukuyenza ngempilo yakho. Your life will never be the same again. Impilo yakho ngeke ifike phandle laqala. Cela abaphakambe izandla laba phambi kwami sisho lamazwi bazona sibalekelele ezibe benze sivumelane esisha noNkulunkulu. Cela ithi Nkosi uJesu. Nkosi uJesu. Namhlanje ngiyayinikela impilo yami kuwe. Ngiyayinikela impilo yami kuwe. Okudala kudlulile. Okudala kudlulile. Manje kuvele okusha. Manje kuvele okusha. Ngiza kuwe Nkosi. Ngiza kuwe Nkosi. Ngiza kuwe Nkulunkulu. Ngiza kuwe Nkulunkulu. Konke okushunyayelwe ngalesi sikhathi. Konke okushunyayelwe ngalesi sikhathi. Okuthinta umndeni wami. Okuthinta umndeni wami. Okuthinta uqobo lwami. Okuthinta uqobo lwami. Okuthinta imuva lami. Okuthinta imuva lami. Ngiyakubonga Nkulunkulu. Ngiyakubonga Nkulunkulu. Ukuthi konke lokhu kuyahamba namhlanje. Kuqala impilo entsha empilweni yakho. Kuqala impilo entsha empilweni yakho. Baba wethu othandekayo, Yise wenkosi yethu uJesu Kristu omangalisayo. Siyabonga baba wethu omuhle ukuthi awukaze uhlanganise abantu bese maqeda uthule uthi du. Maka kwafika wena Nkosi izinto ziyashintsha. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele beze kuwe abezanga kumuntu. Babuyela kuwe ababuyeli kumuntu. Siyathandaza uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi ngakhathi bebuyela isitha esilwa Nkosi uJesu nama decisions abo sikhulekela ukuthi uNkulunkulu wethu lo soul onqaba izinto namhlanje adambe ashone phansi phakama uspirit. Siyathandaza namhlanje ngegama likaJesu waseNazaretha abasafani laba naqali. uNkulunkulu wethu ongcwele impilo yabo iyashintsha from today. Ngeke uNkulunkulu wethu ongcwele besabizwa ngamagama amadala akade bebizwa wona. Bayede Nkosi yamakhosi, bayede wena owehlela abantu ngey'khathi zonke, bayede wena ongahlulekiyo, bayede wena ophakemeyo, bayede wena onamandla, bayede wena ohlezi ehlolweni zobukhosi basezulwini. Naba abantu bakho siyathandaza Nkosi, zonke iy'qalekiso okhulume ngazo, zonke Nkosi iy'qalekiso zemndeni yethu ngegama likaJesu waseNazaretha ziyasuka namhlanje. Sibonga umusa, sibonga uthando, sibonga amandla, sibonga ukuhanjelwa nguwe. Wazwasabela uNkulunkulu, wazwakhuluma into enamandla phezu kwempilo zethu. Siyathandaza ukuthi all the territorial spirit aseshowa yaguqa ngegama likaJesu waseNazaretha. Ufikile uNkulunkulu, ufikile Mninimandla onke, aseya kusonta kodwa sesokhonza uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu oyekisana izono. Siyathandaza. We thank you Lord, we thank you Holy Spirit. Take full control in Jesus' mighty name. Thank you God, amen. Siyabonga, sicela ukuthi ukuze basizakale going forward nami nje la ephasejini ngaphandle-ke ya nami mfowethu logqoke into ezimnyama silandele yena just to take your details so that we can help you going forward egameni lenkosi yethu Jesu, amen. Bathandekayo, ngicela ukuthi obaba bama-announcement bebesondela, sifisa ukudlulisa lokhu nje. Thank you so much, keyboard player. Sibonga inkosi indlela esebenze ngayo phakathi kwethu bathandekayo. I want to believe ukuthi we don't regret ukuba sibe kule ndawo, amen. Besitheke mhlambe sizo breaka shortly, but kuyabonakala ukuthi ngale ekitchen ba ready and we don't want to delay them, so sizo breaka ke sithole angazi ukuthi yini lunch sizothola, so breaka sithole i lunch bazalwane, and sifisa ukuthi ke mhlambe sibanikeze enough time. Nokuba senze siyabona ukuthi indlu isiminyene. Mhlambe masingaba ne singabuya ngo4, so break sithole lunch, besibuya ngo4 kwenze nala abafethu basisize kahle to rearrange kahle ama seat, ngoba I think i challenge soba nayo masibuya, we are already full and is congested. Siya consider ukuthi also abanye banezimo zempilo. Mhlambe ke sizonika lelo thuba ke while sibaselantshini, mhlambe also to babone ukuthi banga add more chairs kanjani, nabangazi bazobona, inkosi izobasiza. Amen. Ngicela ukuthi basondele ke abafethu, kusho ukuthi ke through you Gwabini, ngicela ukuthi while wenza ama announcement, mhlambe bawathatha ama guests ethu abe ephuma. Gatsheni, ngicela usondele umthathele ubaba nama guests nje bephuma while umfowethu eqhubeka nama announcement. Sizobuya, bathandekayo, ngo4. Yes, uthathele nondaba.